Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Al-Bayyinah ari ieu eta surat Al-Bayyinah. Artinya surat Al-Bayyinah teh adalah surat penjelasan artinya. Yang udah dijadikan nama. Mantak ieu surat dingaran surat Al-Bayyinah karena memang ada kata-kata Al-Bayyinah dina ieu surat teh. Aya sawareh ahli qiraat anu nyebutkeun bahwa ieu teh surat lam yakun. Memang dimimitian lagi ku lapad lam yakun. Ngan biasana ulama nyieun ngaran sebuah surat sok nyokot dina salah saeueus kalimat atau kata anu aya dina surat. Kata paling terbaik adalah memang lapad Al-Bayyinah. Diturunkeun teh di kota Mekah. Cek sawareh kaol diturunkeunna di kota Madinah gitu. Ngan anu mufakat ieu anu masyhur adalah di kota Madinah kan. Ya jumlah ayatna adalah ayat 9 ayat. Itu dimulai lam yakunil dugikeun ka ayat jalika liman khasya rabbah. Bahasa Indonesia ya kudu namanya. Bahasa Indonesia nya campur biasa. Jadi surat Al-Bayyinah itu dinamakan surat Madaniyah menurut ulama ahli tafsir yang masyhur. Mayoritas ahli tafsir mengatakan bahwa surat Lam Yakunil atau surat Al-Bayyinah diturunkan di kota Madinah ketika Nabi Muhammad SAW sudah hijrah ke kota Madinah. Jumlah ayatnya adalah ada 9 ayat. Dari mulai Lam Yakul nyampe ayat jalika liman khasya rabbah. Telah kita lalui penerangan mengenai masalah ayat suci Al-Quran, bahwa ayat suci Al-Quran itu adalah ada 6.666 ayat, 30 juz 114 surat 1.025.000 huruf, diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Baitul Izzah itu sesuatu bangunan yang ada di langit pertama, di langit ke-1. Quran itu disimpan di Baitul Izzah pada tanggal 17 Ramadan, peristiwa nuzulul Quran. Jadi peristiwa nuzulul Quran itu bukan turun kepada Nabi Muhammad, tetapi turun dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah yang ada di langit pertama. Adapun turun kepada Nabi Muhammad dibawa oleh malaikat Jibril, bagaimana sebab-sebab dan kejadiannya. Ada yang 1 surat, 2 surat, 1 ayat, 2 ayat. Jadi tidak tanggal 17 Ramadan kepada Nabi Muhammad itunya. Ya. Nah, adapun di sebab-sebab diturunkan surat Al-Bayyinah kepada Nabi Muhammad SAW lewat malaikat Jibril, yang dinamakan oleh ahli tafsir adalah namanya asbabun nuzul. Menurut mufassirin biriwayat atau ahli tafsir dengan pakai rawi, bahwa orang Yahudi Madinah dan Nasrani Najran berikut musyrikin Mekah. Musyrikin Mekah penyembah arca dan berhala. Yahudi Madinah, Nasrani Najran itu adalah masyarakat yang mempunyai kitab. Yahudi mempunyai kitab Taurat, Nasrani mempunyai kitab Injil walaupun udah dipalsukan. Sepakat golongan tersebut beranggapan bahwa agama yang dipeluk ku araranjeuna, bahasa Sunda namanya, itu agama yang paling diterima. Sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW, ahli kitab Nasrani, Yahudi, bahkan musyrikin Mekah penyembah arca jeung berhala sudah mendengar kabar akan kedatangan seorang nabi, sudah mendengar kabar akan lahir seorang nabi, seorang rasul dari Jazirah Arab yang bernama Muhammad, karena ciri-cirinya kabarnya sudah diceritakan di dalam kitab-kitab Taurat, kitab-kitab Injil, kitab-kitab ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Jadi mereka udah tahu akan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika mereka dijajah atau ketika mereka di dalam kesulitan, masyarakat Yahudi, masyarakat Nasrani mengharapkan sekali akan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, Muhammad segera datang. Ya Allah, Muhammad segera datang. Nungguan. Cek bahasa Sunda nama nungguan. Apalagi sedang dijajah.
nanti juga datang seorang nabi yang akan membebaskan orang-orang Yahudi, membebaskan orang Nasrani dari belenggu penjajahan. Nah, untuk mengingatkan akan keyakinan orang Yahudi setelah lahir Nabi Muhammad, orang Yahudi, Nasrani, masyarakat Mekah itu percaya dengan Nabi. Padahal sebelum lahir mengharapkan akan kedatangan Nabi Muhammad, bahwa andaikan lahir mereka akan percaya, andaikan lahir mereka akan mendukung pada perjuangan Nabi Muhammad SAW. Ternyata setelah datang masyarakat Mekah membohongkan, bahkan disebut majnun Nabi Muhammad. Yahudi Nasrani membohongkan kepada Nabi Muhammad SAW, tidak menerima akan kedatangan dan risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Nah, untuk mengingatkan kembali akan keinginan orang-orang Yahudi, orang Nasrani, masyarakat Mekah penyembah arca-jem berhala sewaktu sebelum lahir Nabi Muhammad, bahwa mereka mengharapkan kedatangan Nabi Muhammad, Allah menurunkan surat Al-Bayyinah. Jadi mengingatkan kahayang maneh bahwa udah datang Nabi Muhammad itu percaya. Tadi ingatkan deui karena sebelum lahir Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Lam yakunil ladzina min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyinah." Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab. Lam yakun teu aya alladzina kafaru, orang-orang kufur, min ahlil kitab, ti ahli kitab. Pengertian kufur secara lugawi atau secara lugat bahasa Arab adalah tertutup. Tapi maksud kufur dia tidak percaya akan Nabi Muhammad, tidak percaya akan kitab Al-Quran. Siapa yang tidak percaya kepada kitab Al-Quran dan Nabi Muhammad, ditafsir ayat selanjutnya pakai min ahlil kitab. Jadi min menurut ahli nahwu adalah faidahnya lil bayan, untuk menjelaskan kafir tersebut kafir yang mana. Maka dijelaskan ahlil kitab. Siapa ahli kitab? Yaitu Yahudi, Nasrani, karena mereka memang mempunyai kitab yaitu Injil dan Taurat. Wal musyrikin, dan orang-orang musyrik. Siapa orang musyrik? Menurut kitab tafsir Jalalain, ai ubadatul asnam, penyembah arca dan berhala yang ada di kota suci Mekah pada waktu itu, penyembah Uja, Manat dan Hubal. Nah, lapan wal musyrikin diatapkan kepada lapan ahli menurut gramatika ulama Arab atau ahli nahwu. Jadi tidak ada orang kafir dari ahli kitab dan orang-orang musyrikin mungfakina pecah, tidak pecah, sepakat sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepakat andaikan lahir seorang nabi, seorang rasul, maka dia akan mengimani. Sepakat orang Yahudi, sepakat Nasrani, sepakat sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW, bahwa andaikan ada nabi yang telah diceritakan di dalam kitab Taurat, Injil, mereka akan percaya. Ternyata setelah lahir Nabi Muhammad, menurut teori ilmu nahwu, lapad munfakin itu jadi khobar lapad yakun. Pengertian munfakin menurut ahli tafsir di sini ay azailina ammahum alaihi. Mereka itu tidak pecah belah, tapi sepakat akan keyakinan bahwa akan ada seorang rasul akhir zaman yang dinamakan Muhammad, yang tercatat di dalam kitab Taurat dan Injil. Mereka, seandainya Muhammad lahir, mereka akan percaya. Jadi sepakat, tapi cerai-berai setelah kelahiran Nabi Muhammad, setelah kedatangan Nabi Muhammad. Al-Quran selanjutnya menjelaskan hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ya, sepakat sebelum kelahiran Nabi Muhammad, tapi hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datang kepada mereka ahli kitab, kepada mereka orang-orang musyrik penjelasan al-hujjatul wadihah, hujjah yang jelas, wahya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bayyinah tersebut adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nyampai
datangnya bayina atau datangnya Nabi Muhammad SAW, mereka bercerai-berai. Sebelum lahir, sebelum kedatangan Nabi Muhammad, mereka sepakat akan mengimani Nabi Muhammad. Tapi setelah datang Nabi Muhammad SAW, mereka bercerai-berai. Ada yang beriman, ada yang Muhammad itu Rasulun minallah, Rasul yang datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala, utusan Allah. Seandainya utusan Allah, pasti orangnya sidik. Gitu loh, seandainya utusan Allah pasti amanah. Seandainya utusan Allah pasti patonah pintar, tak mungkin bodoh. Seandainya utusan Allah pasti tabligh. Beda dengan utusan presiden. Kalau utusan presiden bisa bohong. Kata presiden, nih sampein sama orang cemplang uang bansos 30 juta, datang ke cemplang jadi 15 juta. Tidak amanah mereka itu. Kalau utusan manusia itu. Menurut ahli nahwu, badlun minal bayina. Lafaz rasul itu badal dari lafaz bayina. Artinya badal itu menjelaskan lafaz bayina. Siapa bayina tersebut? Yaitu rasulum minal, rasul dari Allah, wa huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ketika datang pertama-tama di masyarakat Mekah, selanjutnya di masyarakat Madinah, yang di dalam Madinah tersebut ada sekumpulan masyarakat Yahudi. Di belakang, di tetangga Madinah ada masyarakat Najran, pemeluk agama Nasrani. Nabi Muhammad membacakan yatlu suhufam mutahharah, membacakan suhuf-suhuf yang dibersihkan dari tangan-tangan jahil, dari tangan-tangan setan. Ya, suhufam mutahharah, suhuf yang dibersihkan dari pegangan-pegangan setan. Di masyarakat Arab menyangka dulu bahwa Al-Quran itu adalah ayat-ayat setan, pernah dipegang ku setan. Tapi Allah membantah tuduhan masyarakat Mekah tersebut. Al-Quran itu yatlu suhufam mutahharah. Di dalam ayat sejen dijelaskan la yamassuhu ilal mutahharun. Tenyabak karena kitab Al-Quran kecuali makhluk-makhluk yang suci. Siapa makhluk yang suci itu? Para malaikat. Jadi yang membawa itu para malaikat, bukan setan, bukan siapa-siapa. Ya. Bari dibersihkan minal batil, tina batil. Di dalam Quran tersebut fiha kutubun qayyimah. Di dalam suhuf mutahharah tersebut, yaitu Al-Quran, ada hukum-hukum yang telah dicatat, ahkamun mahkubatun, hukum-hukum yang telah dicatat, qayyimah, yang jejak benar, mustaqimah, tegasna jejak benar, sebenar-benarnya hukum Allah. Ada mengenai hukum zina, hukum beribadah, hukum bab muabadat, hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan masyarakat, bab muamalah. Ada bab munakahat, hubungan kita dengan keluarga. Ada bab jinayat, hubungan kita dengan pemerintah kita. Ayat selu madmuna jalika, tegasnya yatslu madmuna jalika, membaca, dibaca di dalam suhuf tersebut, kandungannya adalah hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mengatur makhluk-makhluk yang ada di planet bumi ini. Karena Allah yang menciptakan manusia, Allah pula yang mengatur hukumnya. Karena Allah tahu bagaimana menghukumi manusia. Cuman manusia, kebanyakan orang-orang kafir dan orang-orang munafik, tidak menerima akan hukum Allah tersebut. Yang sebenarnya hukum Allah itu adalah bermanfaat bagi umat manusia, tidak membuat maborat. Seperti Allah menghukumi haramnya babi, karena babi tersebut banyak kuman-kuman yang akan menimbulkan penyakit pada diri manusia, maka Allah mengharamkan. Wa huwa Al-Quran, suhuf mutahharah tersebut adalah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad adalah kitab Al-Quran, kitab penyempurna dari semua kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, setelah kedatangan Nabi Muhammad dengan membawa kitab Al-Quran yang kita baca sekarang ini, fa minhum man amana bihi wa minhum man kafaro, bercerai-berai ahli kitab Nasrani, Yahudi, masyarakat maka bercerai-berai. Ada yang beriman, wa minhum man
kafaro, ada yang tidak percaya, tidak beriman kepada Nabi Muhammad dan kitab Al-Qur'an. Yang beriman dinamakan orang Islam, yang tidak beriman dinamakan orang kufur, baik dari orang Yahudi, Nasrani atau masyarakat Mekah, musyrikin Mekah. Dari orang Yahudi ada yang beriman seperti Abdullah bin Salam. Dari orang Nasrani ada yang beriman seperti Raja Najasyi, Tamim Ad-Dari. Banyak yang beriman kepada kitab Al-Quran karena mereka tahu akan kebenaran kitab Al-Quran yang telah tercatat di dalam kitab Taurat. Wa minhum man kafaro, ada yang kufur. Kalau masyarakat Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab, banyak dan kawan-kawannya. Padahal masyarakat Mekah udah tahu akan kedatangan seorang Nabi Allah, seorang Rasul Allah. Dari siapa? Dari bapak moyangnya, karena bapak moyangnya kebanyakan adalah dulunya pemeluk agama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sudah memberikan kabar bahwa cucunya, cucu putunya akan ada yang menjadi nabi terakhir, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti termasuk Abu Jahal, Abu Lahab sebelum kelahiran Rasul sepakat ya? Sepakat orang Quraisy itu. Tahu nyaho bahan ayah datangna seorang nabi seorang rasul di dunia teh aya nanti nyaho lahirna di saha gitu. Seperti Khadijah itu udah tahu akan ada seorang nabi, ada seorang rasul. Mantap mana memperhatikan itu. Seorang Al-Amin namanya Muhammad, terpercaya, jangan pernah ngabohong. Ditengahkan dah. Dites, setelah ditengahkan dites. Kanjeng Nabi tadi diajak dagang, diajak berbisnis lah dengan Kanjeng Nabi ku Siti Khadijah. Ditesna Muhammad daek teu dagang jeung urang. Daek sok dagang mikir itu. Ka negeri Sentah jeung abid urang ngaranna Maisyaro. Maisyaro didikte heula ka Abu Jahal. Perhatikan Muhammad dari mulai berangkat sampai ke dagang. Apakah aya sesuatu keanehan, apa ngabohong, apa hianat dan lain-lain. Ternyata Maisyaro teh mencatat dari perjalanan Mekah nyampekeun ka negeri Syam. Di perjalanan teh dinaungi ku awan nyampekeun di ditu teh can pernah ngabohong jeung Nabi dina dagang. Ternyata berhasil. Siti Khadijah makin yakin inilah calon nabi yang pernah dikatakan oleh kakek moyangnya. Bahkan Khadijah mempunyai paman namanya Naufal, bertanyalah pada Naufal kumaha mengenai ciri-ciri nabi yang tercatat di dalam kitab Injil. Karena Naufal itu adalah seorang Nasrani ahli kitab. Naufal itu membaca. Oh berarti jadi ngertiin sebenarnya. Siti Khadijah setelah yakin dilamarlah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tidak bercerai-berai alladzina utul kitaba, orang yang telah diberikan kitab, bil imani bihi sallallahu alaihi wasallam, di dalam mengimankan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak bercerai-berai, sama sepakat bukanlah mendatang Nabi Muhammad rek beriman. Namun ada Nabi Muhammad pasti iman. Karena memang dina Injilna ayat, dina Tauratna ayat. Bahkan ada seorang Yahudi ngaranna Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam teh anak kiaina gitu. Bicara ulama anak ulama na Yahudi. Jadi cek bapana kieu. Abdullah bin Salam dina kitab Taurat aya kieu ciri-ciri nabi dengan kaulang sementa ka Allah. Pokoknya calon nabi kudu lewat ke musola urang. Lewat ke musola urang terus ayat tangkal korma di hareup musola. Lamun tangkal korma doyong berarti teh calon nabi. Geus menta ka Allah istiqomah. Nah beusi maneh ke suatu saat bapak maot, aya jelema lewat ka dieu doyong tah. Tangkal mara teh yakin eta adalah nabi Allah Subhanahu wa taala. Bukaan dina kitab Taurat tengetkeun jelemana. Sarua teh jeung dina kitab tengetkeun tah anu bila mana lewat langsung doyong. Nah Kanjeng Rasul teh ngalewat ke Madinah rek hijrah. Ngalewatan musola orang Yahudi tadi. Pas doyong, kaget Abdullah bin Salam. Ingat kana omongan bapana, doyong buru-buru kita tuh. Ditengetkeun beungeutna, ceulina, panonna, bibirna, irung, kabeh anggota tubuhna. Diperhatikeun dina ngobrolna. Ternyata yakin langsung masuk Islam. Eta nu iman, paminhum man amanah. Ada yang beriman. Terusnya
Kapan cerai beraina orang-orang Yahudi jeung orang Nasrani oge masyarakat Mekah illa mim ba'di ma ja'athumul bayina angin sesudah datang kepada mereka al bayina penjelasan huwa sallallahu alaihi wasallam yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awal Qur'anul jaibihi atau setelah kedatangan Al-Qur'an yang didatangkan oleh Nabi Muhammad sebagai mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qabla maji sallallahu alaihi wasallam kanu mujtamina alal iman. Sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada masyarakat Makkah, kepada Yahudi, kepada Nasrani, kanu mujtamina, mereka mujtamina sepakat alal imani akan mengimankan bihi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijazaa bila mana datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata setelah kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang Yahudi dan orang Nasrani yang ada di kota Madinah pada waktu itu bahasadahu hasud kepada Nabi Muhammad man kafaro orang-orang yang kufur bi Nabi minhum ti ahli kitab tersebut. Jadi orang Yahudi teh kieu dah bejakeun ka anu bodoh urang kana buah urang cek ulama-ulama. Lamun aya Muhammad gas ulah percaya. Komara urang ku Muhammad ge. Anak buah urang pasti jeung baru urang pasti iman ka Muhammad. Kalah pamor. Oleh pamor lain mereka rokok cek bahasa ayeuna mulai lain mah nyari ngeureum asa bahaya mantakna seh pupus cerek ngaran Muhammad bae gitu ulah dibejakeun takan bodoh urang ya. Mantak ketika datang Nabi Muhammad sewat dengki dibejakeun bohong bulan bohong. Mantak dosa pengikut orang-orang Yahudi jelema bodoh orang Yahudi ditanggung tangke ke ulama di akhirat nanti bila mana dimasukkan kana neraka ulama gara-gara sia nah gitu. Jadi memang dina penyakit hasud kene gitu. Kunaon hasud sieun eleh komara eleh pengaruh bari nyieun rekayasa kumaha rekayasa Muhammad itu turunan Badawi orang Quraisy lain turunan Bani Israil anu jadi nabi jadi rasul mah kudu orang Bani Israil padahal eta rekayasa manehna rekayasa doang padahal mah yakin Nabi Allah banyak kan lain tina golongan Bani Israil loba manehna ge nyaho cuman tadi teh ya ku hasud dibejakeun ka masyarakat Yahudi tak anu bodona moal mungkin seorang nabi seorang rasul orang Arab pasti golongan urang berarti bohong eta teh nya Jadi dia sendiri yang ngerubah Taurat, ngerubah Injil. Lamun Nasrani ngarubah Injil, lamun Yahudi ngarubah kitab Taurat. Gitu. Mantap. Masyiahna orang Yahudi, Masyiah itu orang yang ditunggu. Memang di dalam kitab Taurat diceritakan bahwa akan ada Masyiah. Masyiah itu orang yang ditunggu dua nabi teh. Setelah datang Nabi Isa, kan dua hiji Nabi Isa maksudnya dua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah datang Nabi Isa, teu dianggap orang Yahudi teh deui. Da naon? Karena Masyiahna teu boga bapa. Itu sah tebalanna teh. Jadi lain pejalkeun anak jina Nabi Isa teh, orang Yahudi teh. Purwe ka Nabi Isa teh pada waktu itu. Aya nu beriman berlebihan pejalkeun anak Allah da teu boga bapa. Disebut kaum Nasrani gitu nya. Aya nu beriman oge aya ngan saeutika. Mana eta nu kufur mah nganggapna eta adalah anak zina. Ketika datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masyiah nu kedua, keukeuh teu dianggap. Tapi ka ayeuna teu nganggap manehna nunggu Masyiah yang lain. Mantak cek maranehanana ya orang Yahudi hasil gubahanana. Pokokna Masyiah mah kudu turun di Palestina di Masjidil Aqsa dekat kuil Sulaiman eta. Kuil Sulaiman nanti di bawah Masjidil Aqsa cek maranehanana mah gitu. Mantak nunggu Masyiah eta, tapi kayaknya Yahudi mah nunggu Masyiah eta gitu. Mantak Masyiahna Dajjal teh ya, ditunggu ku manehna mah gitu. Wa ma umiru jeung teu diparentah ya orang-orang Yahudi fi kitabihim di dalam kitabna orang-orang Yahudi. Taurat adalah kitab coret, wal Injil lamun orang Nasrani adalah kitab Injil. Teu diparentah illa liya'budullah kecuali perintahan teh adalah supaya menyembah Allah. Sama sarua jeung dibawa ku Nabi Muhammad dina kitab Al-Qur'an, menyembah Allah. Aya budu tegasna supaya nyembah ya kaum ka Gusti Allah. Menurut teori ilmu nahu keneh lapad liya'budullah di dinya aya an asalna. Jadi asalna li ayya'budullah. Aya anan tadi namanya. Wajuyidat alamu dijadikeun jaidah lapad lam dalam jaidah cenah.
bari muhlisina lahu tingkahna bersih ka Gusti Allah adina beragama bersih tina naon minas syirki tina pamusyrikan jadi kudu nganggap hiji ka Allah teh perintahana teh syarikna Allah teh baturna sarua jeung Al-Qur'an sarua eta kitab Taurat ngan beda bahasa doang Taurat mah bahasana Syriani ari Injil mah bahasana Ibrani kitu kan sakitu-kitu nu ngabedakeun teh padahal ai eusina mah titah nyembah Allah jauhkeun tina pamusyrikan bari hunafa jajag bener mustaqimina jajag bener tegoyah agama yang satu Tuhan yang satu mengikuti ala dini Ibrahim mengikuti agama Nabi Ibrahim itu sarua eta teh dina Injil dina Taurat sarua jeung kitab anu dibikin Nabi Ibrahim naon menyembah Gusti Allah jeung wadini Muhammad kitab Taurat kitab Injil sama dengan agama Nabi Muhammad ijazah di mana-mana datang Nabi Muhammad fa kaifa kafaru bihi tapi kunaon mereka kufur ka kanjeng Nabi kunaon eta teh faktor geus hasud marasud mantap di dalam keterangan makhluk pertama yang hasud di langit adalah Izazil iblis makhluk pertama yang hasud di bumi adalah Qabil. Hasud mah bisa ngupurkan. Qabil bisa jadi kupur. Abu Jahal bisa jadi kupur. Abu Lahab bisa jadi kupur karena hasud. Secara jujur Abu Jahal pernah ngetes Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad sholat di mana di Baitullah maca Al-Qur'an ma anzalnal Qur'ana litasqa didengekeun ku Abu Jahal. Bangsa teh kitu bahasa kitu teh di Arab teh. Ieu mah yakin lain bahasa Muhammad. Bahasa pangeran Muhammad disebut Allah teh. Tapi kieu lain kudu Imam Muhammad kita. Itu bener hese geus hasil baca. Bahkan dina hiji ketika Abu Jahal pernah berdagang naik parahu, dina naik parahu teh oleng gede angin, ombak gede. Nyebut pangeranna Uja tulungan, teu daekeun eureun angin teh. Manat tulungan. Huba tulungan teu daekeun eureun. Arek nyebut ngaran Muhammad pangeran Muhammad teh. Ya Allah, eureunkeun ieu angin. Rak. Benar pangeran Muhammad. Pas turun ka daratan. Poho Abu Jahal. Aing kekhala aing duduk jadi faktor dengkina kitu Abu Jahal teh. Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga manehna embung iman ka Nabi. Kudu nu jadi nabi mah kuduna urang cek Abu Jahal. Sebab urang mah tokoh masyarakat Makkah cek marenehan mah pintar tukang halang-halang buana gitu. Tukang ulin ka Sam, tukang ulin ka Palestina, pernah bertemu rahib-rahib Yahudi Nasrani. Jadi ngarasa pintar manehna. Jadi lain berarti bodoh lain artian sebenarnya bodoh akan ketuhanan. Abu Jahal gitu. Beloon jasa gitu. Wa yuqimus sholata wa yutuz zakat. Di dalam kitab Taurat, di dalam kitab Injil menyembah Allah dan perintahan melaksanakan salat, wa yutuz zakat dan perintahan melaksanakan zakat. Zalika dinul qayyimah. Itulah yang ada di dalam kitab Taurat, Injil dan Al-Qur'an yang dinamakan agama Islam. Itu adalah agama yang benar. Agama anu jejeg benar, paling benar eta. Selanjutnya ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, setelah mereka tahu akan kebenaran Nabi Muhammad, akan kitab Al-Qur'an, akan kitab Injil, akan kitab Taurat, bahwa semuanya adalah mengajak supaya orang menyembah Allah Subhanahu wa taala, tetapi mereka hasud kepada Nabi Muhammad, memusyrikan Allah Subhanahu wa taala, tidak mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah mengancam. Allah berfirman, innalladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, baik dari ahli kitab Yahudi Nasrani, wal musyrikin, orang musyrik penyembah arca dan berhala, oleh Allah fi nari jahannam, akan dimasukkan di dalam neraka jahanam khalidina fiha, baris selama-lamanya, tidak akan keluar lagi di neraka jahanam, tidak akan kena mati lagi di dalam neraka jahanam selama-lamanya penghuni neraka.
halun muqaddaratun lapal khalidina itu jadi hal yang ditakdirkan ay muqaddaru khuludihim biha minallah. Ukuran langgeng atau abadinya masyarakat kafir di dalam neraka adalah Allah yang mengatur, dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah menyifati kepada orang Yahudi, orang Nasrani, penyembah arca yang berhala dengan sifat ulaika hum syarrul bariyah. Mereka itu adalah pang goreng nama makhluk, pang cela-cela nama makhluk dibanding kebo, kucing gitu. Masih kena bagusan kucing kebo daripada orang-orang kafir. Kumaha teu goreng. Hari embe mah ku Allah teu dibere akal nya. Bahkan dibere kadaharan lagi pangbutut. Kumaha teh daunna wungkul, bari daun lagi pangjorena didahakan wae jukut kumaha pangjorena. Nu bagus nama jeung jelema daun beda jeung jelema nya. Jelema opan. Pangkalna hayu, daunna hayu, buahna hayu. Mentak kampus we jelema. Mentak cek embe cenah mun ningali jelema keur barang dahar sia mah teu bersyukur. Aing oge dijadikeun makhluk ku Allah bersyukur. Teu dibere akal oge dibere pangutitina bersyukur aing oge. Ai sia dibere akal, dibere sagala. Kadaharan lagi pangeunahna sia mah saraka, tapi embung nyembah Gusti Allah. Mentak disebut sarul bari di dalam ayat saja disebutkan alballun minal an'am. Masyarakat Mekah, Yahudi Nasrani oge sarua jeung masyarakat Islam anu tara ibadah, embung ibadah ka Gusti Allah lebih sesat daripada sato. Benar teh ya. Sato aya teu bunuh diri. Moal aya. Aya teu sato ngagantung diri. Anakna dipaehan ku indung moal aya sato. Oh, tapi jelema aya. Sato ya teu dibere parab ku nu bogana, teu demo manehna. Jelema ku presiden rada diseret darah remo. Waduh, aduh mantap bener. Adalun minal lebih sesat daripada sato atau binatang. Tetapi bagi orang yang beriman, innalladzina amanu, sesungguhnya orang yang beriman percaya akan kenabian Nabi Muhammad, percaya akan kebenaran kitab Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an datang dari Allah sesuai dengan kitab-kitab yang dahulu, baik Taurat, Injil atau kitab yang diberikan kepada Nabi Ibrahim. Setelah beriman wa amilu sholihah, beramal saleh. Jadi itu dua perkara yang tidak bisa dipisahkan. Setelah beriman harus beramal saleh, tidak bisa gitu. Ada yang beriman tetapi sholat tentu, zakat tentu, puasa tentu gitu. Aya iman mah gitu. Berarti tah ngaranna muslim fasik, lain muslim kamil. Tetapi beriman dan beramal soleh, sholat, zakat, puasa, melaksanakan syariat Islam dengan sebenar-benarnya, itu adalah muslim kamil, mukmin kamil. Ulaika hum khairul bariyah, mereka itu adalah sebaik-baiknya makhluk. Kenapa disebutkan sebaik-baiknya makhluk? Karena dia di dalam beribadah benar-benar melawan hawa nafsu. Beda dengan malaikat. Kalau malaikat mah zikir wae wajar, salat wae wajar, sebab au hawa nafsu. Urang rek ibadah perang heula jeung hawa nafsu, salat 2 rakaat oge wajar ku Allah diganjar oge. Wajar Allah memberikan pembalasan. Apa pembalasannya? Jazaohum inda rabbihim, pembalasannya adalah dari Tuhannya. Jannatu adnin adalah surga adnin. Iqamah anu aya surga adnin. Di dalam surga adnin tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawah kayu-kayu surga yang ada di surga adnin adalah al-anhar, ada wahana. Di dalam hadis diceritakan ada wahangan madu, ada wahangan susu, ada wahangan air, ada wahangan arak. Hayang urang mah yang susu kudu nyeduh heula na belas. Hayang madu kopi kudu nyeduh. Khalidina fiha abada, bari di dalam surganya selama-lamanya, langgeng. Bari deui radhiyallahu anhu. Keur mah penuh kenikmatan di dalam surga, Allah ridho. Beda ayeuna jeung kafir sanajan loba duit, nah Allah teu ridho mere duit ka kafir mah gitu. Sanajan loba duit mah moal senang, ari teu dipikir ridho. Kok geus teu dipikir ridho ku Allah mah. Ulah teu dipikir ridho ku Allah, ku jelema kira-kira. Urang diberi duit sama dia, tapi teu ridho mere ka urang gitu. Kok majikan teu ridho, anak teu ridho, amuk-amuk ane kabeh ka urang, riet kan kana sirah, gitu kan?
Kenaon anu mantak ridho bi taatihi karena taat ka Gusti waradu anhu bari ieu ahli surga ti orang mukmin yang beramal soleh ridho ka Gusti Allah dengan diganjar ku Gusti Allah. Tah surga anu disipatan tadi disayagikeun bagi orang yang beriman dan beramal soleh jalika liman khosyia rabbah. Surga tersebut adalah bagi orang yang takut akan Tuhannya. Takut karena naonna khopa ikobahu sieun kana siksaan. Sehingga sieun tina siksaan Allah teh pantahan maksiati. Eureun tina maksiat ka Gusti Allah. Geus eureun langsung beramal anu soleh. Enak kumaha lamun beriman teu amal soleh dikeumeuh dina neraka. Kumaha lamun ngarep-ngarep ulah husnudzon we Gusti Allah salatara naon taala. Mudah-mudahan ku Allah diasukeun surga. Tamani eta ngaranna. Ngarep-ngarep perkara anu teu pantes seperti urang teu melak cau, teu melak cuuk. Ngarep-ngarep ka Gusti Allah ya Allah mudah-mudahan we pelak cau jeung cuuk urang sing kahasil. Sarua jeung kitu tamani eta ngaranna. Tapi lamun gawe heula mah urang melak suuk, melak cau ya Allah mudah-mudahan ieu cau jeung suuk sing barokah, sing hasil rezeki anu gede. Eta ngaranna roja, pengharapan anu asli. Karena memang aya harapanana gitu. Lamun urang daek salat, daek ngaji, daek puasa, daek zakat, daek mengaji, daek beramal baik, karak urang tah ngaharepkeun ka ya Allah mudah-mudahan we menang rezeki anu barokah bari urang ku Allah Subhanahu wa taala sing diseukeun begitu dihampura ku Gusti Allah jeung amal ibadah urang ditarima. Pantes ngomong gitu teh, ieu mah ibadah tara naon tara ya Allah ibadah abdi sing ditarima. Ibadah ge tara sia. Jadi kamari tadi nami ya. Ayat tamani ayat taroji gitu. Ayat taroji mengharapkan nu benar nu pasti mudah-mudahan we amal ibadah ditarima da memang osok ibadah mah. Penting bener ting teu ting diterima ting teu eta ibadah wajar tah urang ngadoa kitu teh da enggeus ibadah tapi imah salat tara seumur hidupna mudah-mudahan diterima ibadahna atuh moal eta mah kumaha sarua we ngarep-ngarep pelak suuk melak teu gitu disebutna tamani eta. Jadi kesimpulan di dalam surat Al-Bayyinah menjelaskan ka urang sadayana naon anu aya dina kitab Taurat, Injil, Zabur adalah sama eusina jeung kitab Al-Qur'an, bahkan Al-Qur'an lebih komplit, lebih sempurna karena kitab Al-Qur'an akan menyempurnakan kitab-kitab yang terdahulu. Wallahu a'lam bishawab.